Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hala'o konsultasaun Planu Estratéjia SEKOM nian ba rihun 2024 to'o rihun 2028, hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu setór komunikasaun nian. Atividade konsultasaun ne'e rasik realiza iha Salaun Delta Nova, kuarta-feira, loron 9 fulan Agostu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes hatete, nonu governu konstitusionál iha programa setór komunikasaun sosiál nian hatuur medida 18 ne'ebé hetan ona aprovasaun husi Parlamentu Nasionál atu implementa programa hirak-ne'e. Tanba ne'e SEKOM hakarak hala'o konsultasaun ho parseiru sira husi imprensa audiovizuál, plataforma no online sira, hala'o konsultasaun planu estratéjia ba tinan 5 nian. Governu konstitusionál nia programa iha setór komunikasaun sosiál hatuur medida 18 ne'ebé hetan ona aprovasaun husi Parlamentu Nasionál atu operasionál programa ida-ne'e. SEKOM hakarak halo konsulta ho stakeholder sira, ho parseiru sira hotu-hotu, husi imprensa, husi audiovizuál, plataforma online sira, i parseiru prinsipál mós maka Konsellu Imprensa. Atu bele iha ita-nia enkontru ida-ne'e, Konsellu Komunikasaun Sosiál hakarak atu halo konsulta ida atu nune'e bele iha tinan 5 nia laran iha nonu governu konstitusionál bele iha hanesan planu estratéjiku ida. Tanba planu estratéjiku dala barak ita iha Konstituisaun da Repúblika, ita iha lei komunikasaun sosiál, ita iha regulamentu oioin ne'ebé ita iha. Enkuantu Prezidente RTTL, José Belo afirma, SEKOM halo ona enkontru ho RTTL no pontu haat hodi fó konsentrasaun ba RTTL, kontinua fó apoiu hanesan hadi'a infraestrutura, melloramentu no moderniza ekipamentu RTTL ninian, implementa planu estratéjia ida ba imprensa nune'e bele hadi'a kualidade no kuantidade informasaun ne'ebé iha. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.